I saw like two men in white walking into the room. I went to like 5 places. I went to a place to my own house. Hi, my name is Chris and I'm 12 years old. I'm from Bangkok, Thailand, and today I'm gonna talk about the time I visited heaven when I was 9 years old. So the first time I was sleeping and then the door opens. I thought it was somebody who walked in and I saw like 2 men in white walking into the room and hold my hand on the bed and took me up to the sky. And in that moment there was like a cloud, like a stair going up. I followed them. It was not tiring at all, even though it's really far. And it took me to like a huge gate, and there was like a guy in like a speech sculpture that was a book full of names, and asked me like did you do any good in the world? And I thought it's just some kind of like a weird dream, and because I never experienced someone asking me like this in a dream before. So he asked me questions like, did you read the Bible that often? I said, not that much. I read it like in a month. So he said, fail. Like failure, like just like for one. Did you pray often? I said, yeah, every night, but not like serious like that. He said like, it's okay, but next time when you try to enter heaven, try to do more positive things and tell what the angels tell you and listen to them more. And after that moment, he still let me in because heaven is full of kindness, as the Bible said. So I walked into heaven, met a few people on the way, like some people who met Jesus a long time ago. We just said hi, like yeah. And I went to like 5 places. The first place was the place where the first place is the throne of God. There is water flowing down from the throne and the lead to the end. The end will be a tree of life where children play and full of joy and laughter, and only like many fruits in the tree too. The next part was the weapon room. This is the thing where it starts to get really intense but interesting. I got into the weapon room. There were lots of weapons and picture of lots of people. I saw many people that I used to know before, and I was surprised to see one of my best friends up in there too. I asked him, what are these gemstones for? One of them said that these are the gemstones, are different types, different meanings of what God gave you, and like your personality and how you react to God, and it's just a color. So after the heaven room, I went to a place to my own house. It's surprisingly small. It's made out of wood, and it's just like a small hut in the middle of nowhere in the mountains. So I was wondering, why is my house so small, and when I go to like other places, their houses are so big? The angels told me that I didn't make God proud enough of what I'm doing. For example, you need to go like get your materials from church. You gotta go help church, like give offering, worship the Lord, pray at church,
stuff like that in order for you to get your material indeed. So that is like the lesson. And the angel also said, if you want to live in heaven, here's the quote that God gave us. The feeling that you're going to heaven is kind of the same feeling that you're going to hell, because like God, because like when you go to hell, most of people goes to hell a lot, and I changed this already, because like everyone just watches YouTube, fall in for games, never uses their time on God. This slowly slows the process and lets Satan bring you to hell. Most of the world is like this. So many people fall in for like games, YouTube, and like bad stuff from devices. So this is my recommendation, to stay away from those stuff, because those stuff are really harmful, and then it can make you like fall for it, which is not a good idea. And it takes the time from you away. It takes the time from you and God away, and then you'll fall out of God's protection. And yeah, that's all for today. Bye. ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำเทศนาหรือฟังคำพยานนี้จนจบนะครับผมอยากจะเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้านะครับพระเยซูทรงมาบังเกิดในโลกเมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้วเพื่อประทานชีวิตให้แก่คนทั้งหลายชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์และประทานอิสรภาพให้มีชัยชนะและเป็นไทยหนังสือยอห์นบทที่8ข้อ36บอกว่าเพราะฉะนั้นถ้าพระบุตรทรงทำให้พวกท่านเป็นไทยท่านก็เป็นไทยจริงๆพี่น้องครับขออยากหนุนใจพี่น้องเชิญพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้าในชีวิตของท่านนะครับอธิษฐานว่าตามผมและท่านจะมีชีวิตใหม่และมีชีวิตในสวรรค์นิรันดร์การความบาปของท่านจะได้รับการยกโทษคำสาปแช่งถูกปลดปล่อยและพระวิญญาณบริสุทธิ์จะลงมาอยู่ในชีวิตของท่านและช่วยท่านมีชัยชนะและท่านจะดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมและเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าอธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระบิดาเจ้าลูกยอมรับเมื่อลูกเป็นคนบาปขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูกด้วยลูกขอกลับใจจากความบาปลูกขอเชิญพระเยซูพระบุตรของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของลูกพระองค์ทรงกลับเป็นขึ้นมาจากความตายในวันที่3ลูกต้อนรับพระองค์เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดเป็นผู้จัดสรรหานำทางเป็นพระเจ้าและเป็นผู้ทำลายโซ่ตรวนในชีวิตของลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์รักลูกก่อนลูกจะติดตามพระองค์รับใช้พระองค์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปในนามพระเยซูเอเมนสรรเสริญพระเจ้าแสดงความยินดีด้วยนะครับหวังว่าจะได้พบพี่น้องในคริสตจักรหรือในการฟื้นฟูนะครับผมกับอาจารย์ดารักพี่น้องและพระเจ้ารักพี่น้องมากๆนะครับจำไว้นะครับว่าพระเจ้ามีแผนการดีสำหรับชีวิตของพี่น้องทุกคนครับขอบคุณครับ